A criw, o'n i'n cwrdd, oedd y geltaidd yn gryf iawn yn Aber ar y pryd. A o'n i'n cwrdd yn y home caffi bob nos lun. A chymor, o'n cymdeithas glos o fedda. Ac yna, wrth gwrs, o'n i wedi wneud yng Ngradd yn 1962. A wedyn ni, wrth gwrs, fe ddath y bwrlw yma yn 1963. A timlo, mae'n gwirionedd bod rhaid ni rhywbeth o safiad o safiaeth, dwi. Ar yr un pryd, rhyw dimlad eitha anifyr oedd e, achos o'n i'n poeni beth o'n nhw'n meddwl gytre. Achos o'n y fam, fe siffrau ni am fam, dwi. Ond bydd e'n had, math o berson oedd e'n had na, oedd e'n mor draddodiadol, bydd e'n munud bod chi'n mynd i'r cwrdd, dewgwaith y dydd, sil, a gwisgo hat. A pam o'n i'n mynd heb hat, wel, oedd e jyst yn methu credu'r peth, oedd e'n jyst gwneud mae'n rhaid ti fyna hat, a ni'n ffigwyr, na, ti'n symud mlaen dy gos, yma'n gwisgo hat. A felly, oedd e'n geidwadol tu hwnt, we. Ond fe ddefynu, oedd e y sefyllfa, yn ddigon, chymod, dof o ran ni, o'n i'n disgwyl mwy o dan gwyllt, ond diwyddodd e ddim.